ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯔꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯗꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯀꯣꯏꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯀꯌꯥ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯧ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯍꯣꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁ ꯃꯦꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤꯗ ꯖꯤꯡꯒ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯁꯟꯕꯤ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯃ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯍꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯏꯗꯅ ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯁꯦ ꯃꯌꯣꯝꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯗꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯧ ꯊꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯔꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯅꯝꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯂꯧ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯏ ꯐꯤꯂꯝꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗ ꯂꯧ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯩꯕꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯊా ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯟꯅ ꯁꯨꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕు ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣ ꯆꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯣꯜꯂꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗꯀꯣ ꯏꯕꯣ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯤꯡ ꯂꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯈꯥꯖꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯥꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯗꯥꯗꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗ ꯗꯥꯗꯨꯡꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯥꯗꯨꯡꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯡ ꯂꯩ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯅꯤꯖꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯥꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯗꯨꯡꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯖꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯋꯥꯏꯈꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯧꯕ ꯇꯥꯎꯕ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯥꯖꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯄꯪꯆꯣꯡꯗ ꯆꯣꯡꯉꯤꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯒꯦꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯎ ꯍꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯉꯁꯤ ꯆꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ
ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯎꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯕꯦꯔꯥ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯕꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯝꯅꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯋꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯅꯤꯟ ꯈꯣꯟꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯅꯦ ꯇꯨꯕꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤꯅꯦ ꯍꯦꯔ ꯑꯩꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯒꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯆꯥꯝꯂꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠ ꯇꯧꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯊꯣꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯟ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯇꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯗꯒꯤ 10 10ꯗꯒꯤ 30 30ꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯛꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯆꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯁꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯐꯩ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯕꯣ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯀꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯤꯌꯨ ꯗꯥꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯗꯨꯡꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯗꯨꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯆꯣꯡꯉꯛꯇꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯗꯥꯗꯨꯡꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯦ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯦꯔꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯥꯝꯁꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯈꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯗꯥꯗꯨꯡꯗꯨ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯍꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯁꯥꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯣꯛꯀꯥꯁꯤ ꯉꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯥꯗꯇꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯣꯂꯥꯏꯒꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯗꯣꯔꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯌꯧꯔꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 9 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ 9 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯗꯨꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯉ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯧꯊꯔꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯗꯥꯗꯨꯡꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯦꯡꯉ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏ 18ꯁꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯨꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯇꯤꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦꯗꯅ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯀꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯅꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯦꯡꯕ ꯇꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯩ ꯋꯥꯐꯝꯂꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕꯔꯥ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯄꯪꯇꯛ ꯎꯏꯅꯦꯍꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯨ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯅꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯗꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯅꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯦꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯇꯤꯟꯈꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯈꯦꯠꯂꯤꯕ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯇꯥꯇꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯈꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯅꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯪꯕꯒ ꯆꯨꯕꯒꯗꯤ ꯆꯨꯕꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯗꯨꯡꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ 4-5 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯗꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇ꯭ꯔꯛ 3 ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯎꯃꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯗꯨꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯊꯅꯗꯧꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯕꯨꯠꯀ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯔꯣ ꯂꯥꯡꯉꯨꯔꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯡꯉꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯡꯉꯤꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯗꯗꯨꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯇ꯭ꯔꯛꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯗꯨꯡ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ उरमलबगी तुंग अमदी मखुद लेरिबा ट्रकसिंग अदुगी मथक्ता गुदुरुंग चलमलबगी तुंग तुमिना अमुक लैख्रे अदुमना तुमिना लैख्रबगी तुंगदा नोंग तारंबादुसु तपना तपना पाथख्रे अदुबु अंगकपति ngehakke matungda umang aduta miyoi kayana yamna kanna kapna launobagi makhol taki khonjal adu tabada khagemba dadung amadi manak ado aida leinariba trucksing adugi manungdi yauriba mipsing punamak ado pakhatnabadan loinari maramdi asuk kumba thabak ase amukta phawba makoina tawrakhidri thingnarakidri masidagi makoi sing aduna mafam ado thadok tuna chakhaga
hayeng ayuk nongalaga wana lakna sira haiduna khanari matam aduda dadungsu kirakladuna kapkhalakle maruda khage mana hera ibo nupa malida ko ibo pungning khara saukhatnaba nang porak pasiri ha aire hena ki khene ha adu torok paduda dadungna aidi asugumba se yamna hainajati yamna ki haiduna khage mada hairi matam aduda khage mana manakta leiriba trucksing aduda taranaba mahakna yamna kana kauki matam aduda asom thangba trucktukisu o kari haigi haiduna khumlai maruda khage mana mafam maswaida u yanba miyusing aduna kadai laikhrabjano mokodari kari amata toroktaba jatla haiduna hangi aduda asomdagi o khangde krai chakrano khangde mokoiti mafam masida karigumba khara torokani haibasi khangbunara karino ngasai numitang waramdagi u yama tolaga mayum loina ma hanakhrabani haiduna khummi masida takpadi u yaliba singado mafam swaige anakoda leiriba khulsing asidagi ni haiba khangle asomna makhona launari ngai asomdagi amu khage malomda mafam adu tan khode leibudubu tandabro yama tunna chatowrodana haiduna lauri maruda khage mana kamani jakadoribano tungda amadi mangda gari sing thachindu thamlaga haiduna lauri asomna launaba aduta asomdagi su makhoina kayama kwanga i khage mana su wangangi asomna launari ngai mafam maduda amukasu nong chutharakle handak mukti nong subata natana len su yauna tarabra karino matawri jinga dugi mathakta haibati makhoina leiriba truck adugi mathakta karak lauba kayama su thadarakli makol adu tabada makhoina len jawra male haiduna khanari asigumlaba khudong thiba sidi makhoina mamang thakta amukta phawba thingna khidri asomna tawduna leiringai haujik dadungdo mahaksu khage magi manakta tapnapna phamduna leiribani asomna tawringi matamaduta nong amuktang khakpagi mainga laduta dadungna karigumba ama uhori madudi makoida leiriba truck adugi hek mamangta makoigi truck adugi mamangi mathak aduta kanagumba ama ubrang uptuna pham ubrang uplaga makoida yamna munna yengnu leiribato nong amuktang khakpagi mainga laduta uhokhi madu uba aduta dadungdi yamna kanna lauraga truck adutagi chongthaduna chengkhinaba tawi matam aduta khage bana dadungi tungi fruit aduta yaduna hai kadai changki haibro nangbo haiduna jali matam aduta dong wakhal lakaduna hangdok luraba thongado amuk gam lonsinduna khage magi bana ka changchilakduna kapli matam aduta khage bana onthokpanida pangdaba kigan khraba mi ama hek chapmindaruida haiduna mathamoida waraujari asomna leiringai gi tanja adu makkada makoina leiriba gari ado nomba horakli adumna nomlakpa aduta khage ba amadi dadungsu pakhat aduna gari adudagi phan kumthanaraki asomna makoina hek kumtharakpaga atopa gari singda leiriba tongliba singadusu chap manana phan kumthanari aduga makoi amata wona chap manana yengnari matamada makoida leiriba singaduna hainari nakodesu torokpra haiduna matamada makoi singaduna tawrai kayo tawriba sibo haiduna wari sanari masidagi makoi singaduna mafam mase thadoktuna yamatuna chatlorasi natrabadi sodana khudong thiba nanglagani hainaraduna matung khwai thangba haibadi dadunggi matungda leiriba gari ahumado thodokhiranaba wari sanari masidagi makoi su gari aduda parpap kakhat aduna mathang thodoknakhi adubu nong yamna kana takhiba amadi lambi ado nauna semana maram moraga haujikti puthakhiduna hogatpa ngamdri asomna thogatpa ngamkhidaba aduda makoi ado mafam aduda adumak ahinga sima lelaga ra haiduna pakhatpa hori aduga makhatana kari torokadoribano haibadu sumakoi khangbanati masidagidi mamang thamuda lekiba tata sing haibadi mangari hamadabagi damakta leiriba truck sing ado mathang magi thokpa lambida chatnaba haukhri makoi sing adodi mafam adugi lamit tumit harana mamona lakhrabadina khanglabani haibadi dadung amadi khagemba makoina laktringaida makoina hana leiramlabanina mafam adudagi krai lambida phauthkiba yaba leibagi haibase makoina hana yengkhibana makoidi khanglei marabaduna thauba haukhri asomna thaukiba aduda mathang chatpa yari adumna mathang thodoknarakhiba aduda dadung amadi khagembagi gari adusu thodoknaba tawi asomna tauba aduda haujikti khagemba amadi dadungna tongliba gari aduna makoigi matungda lehoriba puthaduna kaba ngamdraba thogatpa yadraba gari adusu makoi mayam manaduna singkhatpiraga thaukinaba tauri asomna makoina singkhatnaba tauringai thoknaba tauringai haujikti ahingi pung 12 tasilakri pung 12 tasilakpa aduta ngasai makai makona tawliba adagi hena henkelakpagum tauri mafam aduda miyoi kayana law khongduna koichen chenpa amati arapada nupa kharana yamna kana chaina phangbagi lawgi makhol kaya tari
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯁꯨꯛꯂ ꯃꯝꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯃꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯡꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯣꯟꯊꯕꯒꯨm ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯗꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯊꯧꯈꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯗꯨꯡꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯊꯧꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯝꯐꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇ꯭ꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯖꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯗꯨꯡꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕꯁꯦ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯟꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯃ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯝꯐꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ 9 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯉꯣ ꯎ ꯍꯥꯞꯀꯗꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯅ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯗꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯊꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯔꯣ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯗꯥꯎꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯗꯣ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯕꯗ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯄꯨꯡ 3 ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎ ꯍꯥꯞꯀꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯎꯗꯤ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯞꯀꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯗꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄ ꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ 4 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯗꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯗ ꯇꯧꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡ 5:30 ꯇꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯝꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯍꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯈꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥ ꯈꯔ ꯀꯥꯕꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛꯄꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ
asomna u sing ado hapa loirabagi tungda u haliba machine sing adu su haujikti aikoi gi khola da chatlage hairaga handuna chakhrei matam adu ta khage mana makoi gi gari adu su start hauduna thodoknabagi damakta makoi su sem sari machine adu ti yamna yamna dumak thokri machine adu gi matuk inaduna dadung amati khage masu gari ado thauba hori laibak phaba haibaduni gari ado start head haubaga adumak jari asomna gari ado thauruga lakpana machine adu di haibati u hawkatnabagi damakta thairiba machine adu di atopa lambi amada adumak chakhrei aduga dadung amati khage mana thauriba truck adu di atopa lambi amaromda chatkadoribani asomna lambi adomda asum thaudorakpana gulai ama yoraklei gulai adu yorakpada akana mongda nong haitharakli nong marak adu ta khage amba amadi dadung ado asum gari ado thaubo horaklei makoina gari thorokliba si ngarang makoina gari khamduna haibadi leiriba sinung adu tagi thaudoraklaga gari khamduna potha khiba mafam ado yoksilakadorba khaje khatama ngaisilaklabani adu mafam adu joromdaida gari ado start mut khrei gari adu na sum chelambadagi start mut khiba adu ta dadung do swai lawi matamada da mahakna khanjai gari asiki mamangda natragana matungda natragana chakada laimu sing phattaba makhwang yaudaba sing aduna nap nap tuna leikibana gari ase chenba ngamdabadagi start mut libani hayuna mahakna wakhalda pakhada sagatli matamada da khage mana hai dadung oja gari simut kriba sibu nangbu udabro uyi oja ai kedaujo haibano kumtharaga yengrabadi yararoi kumtharo oja sida sum ahing dilasi thoragum siba hai madu yaroine kari no masibo hai kum adumna hairakpadu da dadung tangai phadana gari adugi thongado tapna hangtoi aduga maning mamang ko yengi adumna mahanga tawringai somdadi khage mado gari adudagi sat kumthaduna gari adugi mamang do haigatnabagi damakta tawri adubu dadungna lakthabada haigatpang ngamjaduna dadungna tawribudu karino haduna sak leitharaga jengi aduga mahakna maning mamang ko yengi ngunu leiribadu ubadagi hai dadung haduna korko dadung do khangpre khanggo thongdo dam lonsinki matamadu da khage mana tawrisi yengoni masibo masi kimandana mathi chilido tawridana maside asomna murum sono leiringai dadung do thongdo tapna hangtuklaga phan chongthari aduga khage makamna ka laklaga oja ai kaidaujo haibano nang sidibo wakhakti pangdaba jani se mamai ja haigalo asomna hairakpadu da makoi ani changduna mamai do haigatle aduga karida muk soiribano haiduna check tawi asomna makoina check tawduna leiringai truck adugi maning lomda kanagumba kharana yamna kanna laukibagi makholama tai khonel adu tabada dadungna khage mada munnu yengaga oja gari manung do wena leirurasiba haiduna khumi matamadu da khage mara hai gari manung da leibadu arai bani ne ha manung da sum leibadu yagadro ahing chupabale ma yagadro hauji yengu pung 3 khara tarakpada mangai sida phawba tawrisi oledana thengjelakdabadi kari wani nang haiba ngambro oja adubudi yamna chummi asai kari haigdamno khangdrada ai kari ngi lakcharubono nang ojida khalakpara langphai chatpa haiba sidi sugumba kaya thingrakadoriban thudona khalugonu ko se sige battery line nan tho male masida samuse asomna hairaga nanthokliba wire sing amadi battery line to yamna kanna samnaba honari asomna tawringai kanagumba amana dadungi makhong adu da khujina khot khorai matam dadung da makhong to phrang chongduna woiba ai gi khong pai chingni haiduna phrang chongi khagemba khangsaw sarok laduna dadung da khupana set tharaga hoi nang ngorobro nang kayo nang phrang chongi badi nang na sobu si yung nang na wana samliba pochi lona na thoiba yengo base kari kanadi se oja hojik tai gi khong da tap pairapadubu oja bu kemto ubi haudrabro ai adudi sigi panasna thengbagi ni nangba masibo oja parana thengbirakano adugane plastic su thengbirakano pajina su thengbirakano ai ngodane karima thengbirakano oja ai dum semjage asomna hairaga gari ado mahak nak yek tungmang koyeng yengduna yamna kana semli matam adu da khage embasu mahak su gari adu da semli bado mahak su mating pangsinduna atatpa oyar sing ado mahak su yamna kana samana ba honari bani matham ojadi khalli asuk phajana leireba oyar singa sibu karana karam thadalibano hawlik ka cheliba gari ni masi karigumba madi sodna tholaragani gari asi thawoina pham masida lebana bagida makta ishwar mahana silak libani haiduna matham oida yamna ki ribani adubu dadung do yamna kigali karigumba khage mana kibagi mata ulurabadi mahana hena ki khiba tare khladuna mahak tumina sumak leisilibani kidaba sadun leiribani
asomna makoi anina gari ado samba pungloi loiri aduga makoina gari adugi pakthaduna semamlaga nongkhalakpadadi gari adugi horon do khangkhong khonglai truck adugi hauraba gari gi horon aduna khangkhong khonglakpa adutta dadung do khangprek khangpru chongkhatpada mahaki makokna gari gi haigatro leiripa mathaki mamai aduda jaisali matamadu maha khangbagi chaina khonne amadi makok kai chen bagi chaina khonne chaina ani du ngaudra maha tapna thoroklaga laimai aduda phamthaduna maha chaina ado khangri khage mana is kana rone horito horon ko libudubo ha ai nangbu krai daga thengroge ne oja ai kari mata thengruba leijati ai ngasi sodana siragani ai yade bai ai na chatam dai dane ai pamom jamna chongkhibani oja hojikti sambasu loirabani na start haunaba torosi haubi rabadi phagani da asomna hairaga bakoina gari adugi manungda kakhalakle atuka start ado hauduna yengi uchinna chinna gari ado start phauti hauri atubu nongmrak aduda gari ado semloboge masado pungcho chotlabani adubu chona gari aduda kakatuna gari ado amuk thauba horakle asomna thauba horakpada haujikti gari ado ichin chilu haiba yadabagum tauri asomna chilu haidani yadadana adum leiringai dadungna gari adugi badi truck adugi side class adu tamahana jenglubada man happy ba truck adugi mataida musin buba makhwang yaudaba migi mu manba ama yan jandro naplibato uri madu ubada dadung to yamna kana lauraga khage bata konselli adumna torokpa adu ta khage mata gari mai chumpham khangroduna gari ado phara haiduna nyak thromlabagi tungda khangkhang khami masidagi khage bara yamna sauna dadungda kupana set thaduna kayuranga toribase ha hauji gari do longa mabadi kari hoini haiduna sairi dadung do khage bada yamna munna yengaga oja aikhogi truck maningda makhwang yaudaba mayam haibado yadro leire oja asomna hairakpada khage mana yamna sauna kanadi yaliba yenge se haiduna mahang lekthaduni jeng'i asomna mahang jenglakpadari kana amata yanba udi madu ubada khage mana dadungda yamna sauna nahaga se khwaidagi pangdaba mini aisu kiribani karigi kirudoribano adupu aki punamak phajindun leiribani nahakti akibado mapan thoktuna nasapu hele kinaba honajari karaida yalibano nahakki namitta churi pari pangmudu ure kiman khibana nahaga se matu munau sanna chaminaba yaba anga ngati haiduna yamna sauna sairi asomna chairakpadu da dadungsu ikaigum sauningum mahaksu wa amata haikiri tumina dumak leiri masidagidi khage mado gari adu start tawduna amuk thauba hori asomna gari aduna start tawduna thauba horpada makhoi ki mamangda karigumba ama tuba champuna chen khibado khage mana uhowi madu ubada gari ado khangkhang khambada gari adu ke brake tuna khangpha phaba dutta uirum tawduna piri leramba dadung do mamangnomda khangchen chen duna gari adu ki mamaida dang dangna thomjali matamadu ta khage mana hai dadung gari no tawri basibo ha ai si lampi asidagi chatpa yarodori karirom tawrini ngasaida u thangat lamba machine na leikhiba chatkhiba domda chatlamlabasu pharamgadabani hauji ai khoi mafam masida asumak naisendro leiba tarbar tawrisibo ofamadu dadung hoi mai amata haidi tumina dumak lei masida khage mana hai dadung aina khara ngangmudu na haku sauribrane saugunu aisu hek sauningdana panga ngangkhre hai se saunu se gari se thungba tawsi mamangda hojikta kari noma chatkibudurangbu uhobro dadung kari mata khumdi tuminna mamaya do nothaduna lei masidigi khage embado kirakli khage mara hai dadung asomna kauraka sayengda ta paiduna masa no muri matam adu da dadung do mamit adu musallaga khage embada mamaya do tapla leithura adu matawu da khage emba khakprek khangkiduna gari ado sat hangdoklaga makhada kumkhinaba tawi adu gari gi thong ado hangtu haibasu ya khidrei masidagiti khage mana dadungda ai dadung torkono ai dadung masi ai dadung asomna haibadi lepti aduga magna gari gi thong ado hangdoknaba su yamna kana honari asomna mahagna gari gi thong ado yamna kana hangdoknaba honari ngaida gari adu ta kanagumba amana dong thilaki pakhatpa amadi kibuna ngaurga leiringaida adugumlaba makol ahoba ma tasilapadu ta khagemba pakhat man kibana mahag wakhan mangkhri asomna mahana wakal mangkhrabagi tungda dadungdo gari adudagi tapna kumthakri aduga mahag mafam amada chakri asomna mahana chatkhiba hek kumthakhibaga
khage madu amuk wakhal lakli aduga mahana kulai leidun jenak padati dadung do manak ta leramdri masidagi di khage mana dadung do kadai da chakhrabano haiduna kulai leidun jengda I aduga mahana leitadun jenak padati dadung do gari adugi mamang da leplaga adumak lerami gari adugi ngalaba mai ngal adugi mamang da dadung na makuk non tharaga leptun leiba adu ta khage ba hoi mai amata haiduna yingduna adumak leiri matam adu ta khage mana gari adugi horon do khonglabadi mahak khangprek khangduna mahaki masa manung da sangliba phatraba thawai minel se thukiba yai haibagi wakalol amada gari adugi horon do hauna khongi adubu yamna ngaklibadi gari adugi horon adu da namlubadadi kanagumba nupa amana yamna kana laukibagi khonjel amada oina thokri aduma torok padu ta khage madi khangprek khangi masidagi di mahak apa masida pina leirabadi fararoi maramaduna makhona oina chen khagi khlak aduna to side ama pairaga gari adudagi songtharai aduna mahana gari adugi songtharakpadadi gari adugi mathakta wangjing wangna makhwang jauduna makhwanggi mathak khakang gari adugi mathakta pham duna makoi ahum mari leiribado khage mana uri madu ubadagi khage ba tawpham khangdana dadungki manakta chensilai aduga dadungbu makut paiduna singduna chelaklei matam maduta dadungti khage mana singbada chatlu haiba yadabagum masado phari tawduna seli asomna singduna purakpana chak adudagi phanayam sangna chenthuraklei matam aduta dadung do kadda laroklaga wakhan tadana lemai da muk tuthakri matam aduta khage mana dadungki mana ka chensinduna hai dadung kaidore wakhan tarabo nangbo nangi na samung ga changi ba thawai mi ledubu thokrabro asomna hanglak padu dadung do mamit tapna pangthura I aduga oza ayin lali basi kadai dano ai koi yum joro bro za oh nang wakhan dilak labore hai yengu setu akhoi na leibadudi agi trak asidani nang ase karino ma torokhi marudagi ai nangi khuda ngasi paiduna chingnu laklibani nangi namana ingonda nangse yama section sinabi rakhibani aduna ai aki punamak thadok lamle hairaga nang buna khut paiduna chingnu proklibani adugadi naga se afa masa yorakpada yamna kana lauraga wan thakredana yengu ne nangsu trak asigi akoi bada musin muba makhwang jaudaba laimu mayam amana ikoi koiduna paiduna leiribase nang uredana se oza ai yam kimin lore oza ai gi isa se to phom khangri ai sigida male oza ai karsu tawre pham masidagi ibani yam thuna chakhrasi trak asina trak ti thokpa hayeng nonga laga jenglasi asumna makoi ani na ngarang wari sandon leiringai makoi gi matungta kanagumba hanubi amagi khojelda hai nakoi bu kaidoram liboduna sida haiduna hangrai wafam adu tabada khagemba phatlai thokru jenglakpada ahal loirabi hanubi ama saisu ama suduna mainam ama paiduna leplibado uri madu ubada khagemba abok ti sida matau karamna abok pu kadai dagino ai koi si wafam masida khudongja da bakhara thokrabadagi afam masida koi pandru lejalu libani o nakoi si khudongja da bakhara leire haiba hai sidagi dine karimata tawrok loriko afam masidi ai koi gi khungangni aduna ne nakoi chite tu sigi lambi sida asum chakro adagi na koi no nganri phawba pa masida changlaganu ko asum na hairam laga ahal oirabi hanubi ado lambi adu da chakri matam adu da khage ba amadi dadungsu hanubi adu gi matungda asum inerai adubu hanubi adu na asum yangki makoi ani na chensil lurabasu karimata kanati hanubi adu di asum lapthokri aduga mafam khangra adumak golai ama laisan badagi mangkhri dadung amati khagem ba hanubi ado hojikata khangakle lammadubu konbiraba lairimbi amani haibasi masidagi di makoi ani hanubi aduna taklamba lambi adu da asum laklaga mafam saba amata makoi leiduna thapna ngaliba haibati trak adugi maingal ado makoi na yengduna leiri asomna makoi yeng matamda trak adugi maingal aduda kana gumba ma samduna chatpagi mawongda trak adugi maingal ado amuk khapet khapli madu ubada dadungdi hena kiri apa madu dagi mayum jawna ba adumak chatninglabani adubu mamal jamlaba man gari truck amadi mamal tanglaba using ado lot torom laga apa madu da hundok lamba haibasi khage mana pamlamdi mara maduna kaisu toroi daba mafam masida makoi adumak leikhi asomna mafam madu da makoi asmak leirambadagi haujikti ahingi pung ani muk tasalakli mata madu da nongsu yamna kanna susalakhi dadungdi masa ado chotpanina ingbana sul loirabani khage masu inglibani masidagi di khage mana manak adwai da khunganga leibra haiduna kulei leiduna jeng I adubu khungang dia mata leiti masidagi di makoi manak adai leiba u amagi makhongda changsinduna makoi nonga do thupli asoma torambadagi di nonga du su hangre aduga
ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯨꯞꯀꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯒ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯨꯡꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯒ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯀꯥꯈꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯊꯧꯔꯛꯂꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯗꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯪꯀꯥꯞꯇ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯗꯗꯨꯡꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯦꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯒꯤꯌꯥꯔ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯗꯗꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯗꯨꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯎ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯎ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯗꯨꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯍꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯟꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯗꯗꯨꯡꯗꯣ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯦꯟꯗꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯎ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯍꯨꯏ ꯈꯤꯕꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ